Республикӑра ҫулсеренех шкул умӗнхи вӗрентӳ ҫурчӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта Шупашкарти ача сачӗсенче 13 000 ҫӗнӗ вырӑн йӗркеленнӗ. Кун пирки хула администрацийӗнче эрнесерен иртекен ларура пӗлтерчӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче тӗп хулара тата тепӗр икӗ ача сачӗ шӑпӑрлансене йышӑнма пуҫлӗ. Вӗсем Асамат кӗперӗллӗ микрорайонта тата Алькеш поселокӗнче вырнаҫнӑ. Палӑртма кӑмӑллӑ, паян уҫӑлакан ача пахчисем хальхи вӗрентӗвӗн мӗнпур ыйтӑвне тивӗҫтереҫҫӗ, санитари нормисемпе килӗшсе тӑраҫҫӗ, пӗчӗккисене пур енлӗн аталанма майсем туса параҫҫӗ.